Emmanuel Church hei Ravguangc ruina lingthauloupui tuang e. Mi hei 1972 April tarik 1 khou ruina church twna kumna nai thaupui tuang the. Asei nganvmei khou Emmanuel Church hei tingkum 47 Ringhpouc Ravguangc ruina makualou the. Mei tuang phuamling khou hei leader gay gay gaymei, lauziu gaengc pou nunc, Ringhpouc Ravguangc ruina chamdanlouna, zay chuyna zay guanglou e. Kaniw guay gaanvsaekc thu tarey kan the. Lung hamhmei tuang ni mpeyna nai the tiki tau tau phungc dat bam gaymei church pastor, deacon nunc, mpeyna meic gaymei tiiloumei khang ta Ringhpouc Ravguangc ta thuanc ku e. Heikumna guangmei lung khou hei 1978 June tarik 6 nung tingzin pung 9 kaimei ganv khou charynmei revival daihmei tingkauh Ravguangc ruina tiilouna tii kaluanlou the. Charyn charynmei tuang tandai tandai tangc guang the. Kumna Emmanuel Church Ringhpouc Ravguangc ta kalummei tuang ravkai hei kumna kathak kathak swna kumna sw guang the. Ntau heikumna taanc bammei tuang new building mi hei kumna Ravguangc gaymei paan khou rui taanc tow rui towna heikumna lungc guang the. Mi hei luai pu khou charynmei Ravguangc hym ta tidai lana Ringhpouc Ravguangc khang bumaengh khum ni, bumaengh khum ni twmei hei meic guayna ruina lungcham mana ding bammei tuang tipmei tuang lungding nai e. Hei khang ta Ringhpouc Ravguangc ta thuanc ku e. Emmanuel Church hei Ravguangc khang e. Emmanuel Church hei kandihmei khang e. Emmanuel Church hei Emmanuel Church khang the. Bumaengh khummei tuang centre khang Emmanuel Church meic kathuicna ruina ning ana heikumna lungc bammei tuang e, taanv ni taanc bammei tuang the. Kandihmei guay khou mi tuang latcham hei Ringhpouc zanc khou rui kauc patlou pui tuang the. Thuanc ku the.